nasian tuhata paringan basay. Nah itu neng mula tama kaulota mabuat tua dulu tama si tua di gondakta. Amang pandai nami. Gabe mangga. Ajong kami sa saluhuna. Paparan niyo pong nami. Borsak piminan uta soit boroberi beberi terlemui may anak doho parumen nami. Neng mula nai ma dia kaulon nami alani amang pabotoh damang majo tuamat nomor 2 di bata. Sigonggom saluhuna asesina. Malate mamang, pada nami. Hari olok kamu tamat tanah mertua di bata. Asa dituturi kami selalu na paparan na pun nami. Bor sabi minan, boru beri terlemui may anak nan parmen nami. Malate mamang pada nami. Hari olok kamu tutut di panuturi. Alun damang mau se tu amat raja inat tasori pada nang saluh na tahe na liat na lulu. Mula tema amang pardenami. Nadia lo kamu saluh na. Asa marmula do tutu na uli, marmula do tutu na dengkan. Asa siajur do mula-mula, siajur do nang mula topa. Mula di huta. Madu dalhon tahu to ba may madu pakon duluk na bulon asa bedamang ma godang mula-mula las padulamang ma tu godang sobay Gabe mangga bay namang bay. Mula tema amang pardenami Gabe mangga bay. bedamang ma dihami tutu ima godang si monang-monang asa monak kami maralohon musuh jala talu kami maralohon domang jala bedamang ma di godang liati asa liat parawara sa panggabian di kami tarlu mobi may di anak nang parumen nami bedamang ma Gabe godang mangga bay. liati.
Mula tema amang perdenami. Dito gumay tutun na horbo. Lobo sitiyo du paggagatan. Badamang ma godang sitiyo. Las padong damang ma tu godang hasatani.